once again ke ndithathe thuba ndinibulise ndithi bhotani ndithi molweni kuninonke ke abathi basibukela ke namhlanje. Today ke on Bandow News we have interview nobhuti wethu ke ubhuti wembongi yomthonyama the presenter yenu usibusiso wakwamkhwebi ndisithi welcome ke koludluwano ndlebe eSouth ke sibe nalo nobhuti wethu othe wa famous ke ngepoems zakhe buyayazi imbongi yomthonyama lena ithi oyina ubekho ke ngoku nozanzolo sizakhe sithethe naye ke namhlanje simazi akabanzi and simbuze nje imibuzwana embalwa. Bhuti wami madilithathe manje lithuba ndibulele ngokuthi ube nathi namhlanje apha ku Bandow News. Siyabulela mntu omkhulu. Besifuna uyazi ke thina ke bhuti wami ba ungubani. Usuka phi and kwaye wena inspiration yintoni? No usundinika imic andi enye into bhuti andisebenzisi into zika white man. Mna ndingumandiswa kaMatshaya umfana wakwaXhosa oqabela isibheju sanyuka isandla lokwaxesha linkimboyi satha sakudinja seqene ngabantu basekhaya sathi kweli inkwenkwezi usha uhlaka kuni bathithi ndithi ke mna ke ndingumandiswa kaMatshaya abantu abaninzi bandazi ngomsebenzi wami endimenzayo kwamakhasi onxibelelwano which is i-videos endidume ngazo kwi-eSouls endisebenza ke phana ke mna ke kwela gumbi lakwa eSouls as imbongi yomthonyama ke mna ke ndikwelicala le poet ndenza i-poet ndenza yonke into edibene nento yakwaXhosa. Oh yes. Bhuti wami man, a lot of people are inspired and bayazithanda i-poems zakho and zidumile I say like mumakapa South Africa yonke I think wonke umuntu uyayazi imbongi yomthonyama. Thina ke usiyothuka kuba ke i-poem yakho yohlukile. It's different. Thina siyabuza ke ngoku inspiration yintoni into likubangela ba mawuze nepoem ezisohluke kangaka kwipoem esiziqhelileyo. Bhuti wami yabona ke lo mbuzo hayi yavele yangumbuzo onixakayo kakhulu shem kodwa ke ndizawuzama nami ndithi qabaqaba ndiwuzama uphendula. Bhuti wami mna anifani nezinye imbongo koqala. Okay. Mna lento kum into nina bantu ndifuna niyazi uba sisiphiwo. Ekhaya sonke ndiyabona ba umnombo wasekhaya sizimbongi abantu abaninzi abanye babe ngamaxhwele utata umakhulu engumthakathi sonke ekhaya sinento siphiweyo zakaXhosa. Mna ndayimbongi kodwa usister othemkhulu yena esiguqa kuye ngusisi noNgqawuse lona wakaXhosa waziwayo. Okay. So into yami mna sisiphiwo that's why kuthiwa yimbongi yomthonyama because mna ndivele ndidanduluke naphini na ndivele ndibonge lento ndiyithunywe ngabaphansi. Yes. Now ke ngoku inyoka lena bhuti wami uyixwayileyo apha kuwe and okay ubona inyoka into yokuthini ke ngoku inyoka yena lena inyoka yohlaza. Yes. Inyoka lena endayinikwayo mhlazana ndinikwa induku yami yokusingitha isikhwevu. Induku yami yokusingitha isikhwevu induku yokusungula umbongo. Ndanikwa ngenyoka yobhedu uba mayinilandele indlela zami zibe lihlaza. Siyabulela bhuti wami ukuthi usiblesse ngepresence zakho. Lastly uthe ufumaneka phi na wena and wenza ntoni phaya? Are you doing only i-comedy okanye ininzi into oyenzayo? Kwela gumbi ke la kwi-Souls nina babukeli ininzi into eyenziwayo phana kakhulu. They do music, they do i-drama, they do i-poetry, they do everything that deals ne-entertainment. Sithi ningakwazi usilandela kwamakhasi onxibelelwano ngegama elithi eSouls. Ku Facebook sikhona ngegama elithi eSouls na ku YouTube sikhona ngegama elithi eSouls na kwamanye ke amakhasi onxibelelwano ligama ISOULS eSouls. Sifumaneka phana ininzi into zoyifumana nangoku ikhona ivideo abaphansi abanixelele yona ephupheni izolo bathi kum ozanzolo abalela ukuthula manikhe ndisungula umbongo kodwa it's coming. It's coming. No bhuti wami masibulele ngokuthi usibonise noba undawoni. Yes bhuti wami. Simasibulele mani nokusiblessa ngepresence zakho mani. We are happy to have imbongi yomthonyama in flesh and blood mani. Siyabulela. Size kunike fans ke sizayivala ke thina ke sithi siyabulela ngepresence zenu. Thina ke siyi Bandow News sizayivala sithi we are all about peace, laughter and lovely things. Goodbye.